وأكون للخير العميم مثالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى. Bentar lagi, bersiap lagi. Satu, dua, tiga. Dapat warna apa? Satu lagi, sebungkus lagi. Udah siap? Adel siap? Satu, udah habis. Kasih dong. Nanti Dede menang. Mau tahunya, mau tahu baksonya. Tapi kayak mantep, gede banget ya. Mantul. Tahu baksonya kayak Agustus-an. Mancing. Mancing. Mana? kurang asin, Ran. Suruh Uwa yang ngurusin sawer. Buat lo urus jadinya duitnya. Oke. Yang ayo kocok. Nyengir lo gitu. Dikira lo kita mau bayar paspor. Jari. Terus dijatuhin. dah. Siapakah yang beruntung? Baca. Siapa? Orija. Buka puasa tuh katanya enak. Baru buka puasa. Orija. Aku mau pesan ayam bakar bener keluar. Mau diambil gak? Ya udahlah, ambillah. Robek bang. Robek bang. Robek gimana robek? Robek. Itu nanti bulan besok lagi ngocoknya. Mesti dapat ketujuh. Si Ega yang merah. Iya. Belum langsung mati. Enggak, bunyi dulu. Oh, bunyi. Iya.
Udah dapet ternyata, pikiran gak dapet. Orifa. Masih ada kayaknya dah. Nyari. Kamu kan. Nah. Seger udah mandi mah enak deh. Adel, Ada di luar. sini. Tadi Ada. Di bawah sinar mentari, di tepian pantai, kita berjalan santai tanpa beban yang mengganggu. Angin sepoi-sepoi meniup lembut rambut kita.